ambil alih kursus ni, menjaga kursus ni, dia adalah berbentuk examination. Okay, so examination dia adalah 60% ya. 60% adalah final exam. Ya, dan kita ada 20% adalah untuk test. Ya, so ini adalah final exam dan kita ada test dalam 20% dan kita ada dalam 20% lagi adalah assignment. Okay, jadi memang dia adalah untuk measure dua course outcome, dua program outcome lah ya. Sekali saya akan go to that program outcome. Okay, so tetapi semasa COVID ya, masa COVID kita kalau semua ingat kan masa tu adalah March 2020 kan. Okay, jadi kat sini bila saya mengajar kursus ni, jadi kita dah kena tukar ya final exam kita ya kepada projek ya. Jadi kita tukarlah ya. Jadi sekarang ni yang 60% ni, okay, sekarang ni dah menjadi projek ya. Dia menjadi projek dan 40% ni kita maintain lagi sebagai continuous assessment tapi kita jadikan dalam bentuk test. Ya, jadi kita ada test 1 dengan test 2 lah ya. Okey, so dia memberikan 100% jugalah. Okey. So masa ni kita masih lagi kalau you all tengok ya yang Oktober 2019 ni dia adalah exam base ya. Jadi dekat sini memang masa ni kita tak ada sulam lagi. Ya, kita tak ada lagi sulam ni ya. Sulam ni belum ada. Okay, sulam ni belum ada. Okay, alright. So bila tak ada sulam dan basically kelas kita, okay, dia akan dia cover these topics. Ya, kalau you tengok kat sini kita ada topik ni lah ya. Kita ada satu Malaysian legal system. Okay, so that's the first topic. Okay, and then kita ada roles and responsibilities of engineers. Ya, so itu adalah second topic. Okay, and then kita ada code of ethics and also professional conduct for engineers. Yeah, so that's number 3. Okay, and then kita ada local and federal authority regulations, that number 4. Okay, and then lastly kita ada occupational safety and health, ya, dan juga rules and function of other kita pakai organisation lah related to health and safety ya in Malaysia. Okay, so basically masa tahun 2019 ni, ya, kita memang ada maksudnya kelas lah ya, face to face class dan kita deliver lecturer semua deliver lecture. Okay, deliver lecture tapi pada masa yang sama kita ada jemput juga industri ya, professional engineers daripada industri ya untuk memberikan talk ya. Jadi dekat sini basically untuk assignment ni dalam 10% tu you all kena macam buat macam reflection lah ya, reflection dalam one page macam tu. Okay, on apa yang you faham ya bila you dengar talk daripada tu ya. Tapi sekarang ni kita dah gantikan ya dengan webinar. Okay, so ini semua kita dah gantikan dengan webinar ya. Okay, sebab tu saya nak highlightkan dan saya nak stresskan yang webinar ni sangat-sangat penting. Okay, so webinar ini bukanlah pilihan ya, maksudnya you don't have any option not to attend the webinar ya, because webinar ni kita telah masukkan sebagai lecture ya, cumanya kita sampaikan dalam bentuk webinar. Ya, lecture kita yang dulunya tu ya kita buat ya dalam bentuk kelas ya, setiap minggu kita dah gantikan dengan webinar dan webinar ini dah termasuk ya dalam lecture hours kita. Okey, sebab apa kita buat macam tu? Kita tidak ada lagi kelas yang kita kata apa yang menyampaikan ataupun deliver all these 5 topics ni ya, sebab kita tidak ada lagi test. Ya, kita tidak ada lagi exam. Ya, jadi dekat sini walaupun kita tidak ada test dan kita tak ada exam, okay, you still need to know ya, because satu kita belajar bukan sebab kita nak exam ya, bukan kita nak test ya, sebab itu yang saya nak cuba sematkan dalam you all punya pemikiran ya. Of course saya faham saya melalui apa yang you all lalui. Okay, sebagai student kan kita ada exam test, kadang kita ada tendency untuk kita nak belajar lepas tu kita lupa. Okay, so sebab tu dekat sini saya nak cuba kita kata instilkan culture. Okay, maksudnya masukkan culture, maksudnya kita belajar tu kerana ilmu. Ilmu tu kerana kita nak gunakan, kita akan gunakan ilmu pengetahuan tu kemudian nanti masa kita kerja nanti. Ya, sebab masa you kerja nanti you kena tahu ya tentang laws and regulation. Bila you bekerja nanti you kena tahu your roles and responsibilities sebagai seorang engineer. Bila you bekerja nanti you still need to know what
codes of ethics kan, because kita nak jadi engineer kita kena beretika. Ya, bila you nak bekerja nanti you kena tahu apakah the professional conduct yang perlu kita lakukan sebagai seorang engineer. Okey, dan kita kena tahu bila kita bekerja nanti kita kena tahu apakah dia regulation, rules and regulation by local and federal authority. Ya, contohnya macam local authority macam Majlis Bandaran Shah Alam, okey, macam polis, ya, macam Jabatan Tanah, ya, semua local authority ataupun federal authority. Ya, sebab nanti bila you bekerja you akan deal dengan mereka. Okey, dan juga you kena tahu ya tentang health and safety. Ya, because kita dalam dunia pekerjaan kita sebagai seorang engineer, okay, so kita akan expose ya kepada safety and health ya, occupational safety and health, okay, dekat site ya dan juga di alam pekerjaan. Okay, jadi that's why webinar ni you tidak boleh ponting. Okay, you tak boleh ponting ya, dan pada masa yang sama, okay, refer ya kepada PowerPoint nota yang ada dalam U-Future. Okey, setiap kali contohnya untuk minggu ni kita akan ada talk ya by Dr. Mazlina Zaira ya tentang occupational safety and health. Okey, so basically kat sini you akan dapat dia punya PowerPoint juga, tapi PowerPoint dia tu akan jadi very concise lah because dia akan sampaikan dalam masa 1 jam sahaja. Okey, so PowerPoint yang saya ada tu banyak ya dalam kalau you tengok dalam future you cari nama saya. Okay, so dalam tu saya ada letakkan PowerPoint. Okay, so you refer dekat PowerPoint tu, you have to go through the PowerPoint. Okay, so bila you go through the PowerPoint nanti, you akan dapat idea. Okay, so lepas tu bila you dengar webinar tu, akan lebih faham. Okay, so that is very important. Tapi because kita tak ada exam, ya, jadi kita tidaklah really stress on the on the PowerPoint tu ya, tapi ilmu tu sangat penting di mana nanti you need to actually apply those knowledge tu yang you dapat tu dalam you all punya project. So macam mana nak apply benda-benda tu semua? Ya, jadi dekat sini bila you all apply, you all kena tengok dekat rubrics. Okay, so you have to see the rubrics di mana dalam rubrics tu memang saya ada masukkan elemen-elemen laws and regulation. Saya masukkan elemen responsibilities of engineers, code of ethics, professional conducts, okay, requirement of local and federal authority dan juga related to health and safety. Ya, jadi dekat sini macam mana you nak masukkan benda tu kalau you punya projek tu adalah bukan projek yang related kepada engineering. Nampak tak? Jadi that's why bila you nak pilih projek tu, okay, ataupun you diberikan projek ataupun you di-advisekan oleh you punya advisor tentang projek tu, you are the one that are responsible ya to ensure that the project tu dia relate ya kepada knowledge yang kita dapat ya daripada kursus ni. Okay, tu sangat penting. Okay, so that's why saya stresskan daripada awal. Okay, sebab setiap semester ya sejak berapa tahun, 4 tahun saya dah mengajar subjek ni kan. Okay, jadi setiap kali saya akan stresskan perkara tersebut pada awal semester ya supaya bila you dah ada projek yang di tangan, okay, yang you nak buat nanti, so you ada idea sebenarnya, oh yang ni kita kena cover, oh yang ni kita kena cover, oh yang ni kita tak ada lagi. So macam mana kita nak cover? Okay, macam mana kita nak pastikan projek kita ni boleh relate kepada these elements. Okay, so that's why it is very important that you understand the requirements daripada awal. Okay, but nevertheless, masih ada yang tidak buat begitu. So maksudnya saya tak nak macam towards the end you submit you punya report tu, final report tu, tengok banyak benda yang you tak ada. Okay, so that's why you tak banyak yang boleh dapat A. Okay, dalam kursus ni. Saya cakap bagi tahu awal-awal. Okay, tetapi sebenarnya boleh dapat A. Boleh dapat A, cuma you all tak dengar apa yang saya cakap. You all tak dengar apa yang saya pesan. Okay, so you all tak dengar apa yang ada dalam rubrics tu. You tak tengok, you tak faham. You tak nak faham, you tak nak tanya. Okay, kalau you tak tahu. Ya. So basically, if you follow the rubrics, insya-Allah you boleh dapat A. InsyaAllah. Saya akan tunjukkan rubrik tu sekejap lagi. Saya akan explain rubrik tu sekejap lagi. Okay. So dekat sini, kalau you all tengok, nama pun adalah Engineers in Society. Ya, cumanya untuk yang in the future kita akan tukar kepada Engineers and the World. Ya, jadi kat sini kadang-kadang problem kita ni kadang-kadang dia boleh relate juga dengan world problem. Okay, so that's why kita
akan tukar nama kepada Engineers and the World. Ya, sebab society kita tu lebih global lah. Okay. Alright. So dekat sini kita nak prepare you as the future engineers. Okay. Di mana dekat sini you akan berinteraksi lah dengan society. Okay. Dalam professional practices. Maksudnya relate kepada civil engineering practices. Okay. Dalam kursus ni you kena buat assessment terhadap society. Sebab you berada dalam society. Okay, so you akan tengok macam mana, you akan evaluate, you akan analyse macam mana society tu berjalan. Okay, and then you akan tengok macam mana health, safety, legal, cultural issue berlaku dalam society tersebut. Okay, dan juga you boleh belajar macam mana sebagai seorang engineer nanti, okay, you are responsible. Okay, bila you carry out your engineering practices nanti, sebenarnya you adalah untuk membantu menambah baik society. Ya, sebab tu engineers ni adalah orang yang kita kata seorang yang problem solver. Okay, seorang yang problem solver ataupun penyelesai masalah. Alright. So in this case bila you masuk kepada ataupun you deal dengan community tu, okay, you kena tengok apa masalah community tu yang you boleh tolong. Okay, within your scope lah, okay, as future engineers. Okay, so pada masa yang sama, kalau you tengok kita ada sustainable development goal yang kita kena address. Ya, so ini pun ada dalam rubrics. Okay, jadi katakanlah you buat and then you ignore. You tak cerita pun tentang project you ni address sustainable development goals yang mana. Ya, jadi you dapat markah yang rendah lah. Okay, sebab tu you kena tahu ya, projek ni projek apa. Okay, dan dia pergi ataupun address ataupun hit sustainable development goals yang mana. Okay, tapi untuk khusus ni memang kita ada tiga ada tiga SDG iaitu 3, 4 dan 11 ya. Tapi basically ini adalah yang kita khusus kita map kepada SDG. Tapi in case you hit ataupun map kepada SDG yang lain, because kita ada 17 SDG kan. Okay, jadi dekat sini tak kisah kalau you nak hit SDG lain pun doesn't matter as long as you explain. Okay, apakah SDG tersebut. Okay, kemudian tambahan lagi pada kursus ni yang satu lagi yang penting ialah kalau you tengok yang pertama sekali pasal macam mana you berada dalam society. So this is the first part. Okay, kemudian yang kedua this is the second part. Okay, di mana sebagai seorang engineer kita mestilah ada ethics. Okay, dan juga tahu tentang apakah dia professional conduct untuk engineer sebagai seorang engineer. Alright, so kemudian untuk kita sokong ataupun untuk support this course, kita gunakan design thinking approach. Maksudnya sekarang ni bila you nak come out with the solution tu, kita gunakan satu approach iaitu critical thinking approach yang kita namakan design thinking. Ya, sekejap lagi saya akan terangkan macam mana you gunakan design thinking. Apakah design thinking dan macam manakah you guna design thinking. Alright. So, okay. Jadi sekarang ni tahun 2020 ni kita diminta untuk introduce sulam. Okay, tetapi pada masa ni kita berada dalam MCO. Ya, jadi dekat sini student kita tak boleh nak keluar untuk engage dengan community. Ya, tak boleh engage dengan community, maksudnya tak boleh jumpa lah Tapi masa tu pun because kita dalam proses untuk kita kata dealing dengan platform untuk virtual platform dan sebagainya. Jadi pada masa ni pun kita tak ada pun buat lagi kita kata meeting dengan community dan sebagainya melalui online dan sebagainya. So dekat sini kita minta student untuk prepare yang kita namakan innovative conceptual framework sahaja. Conceptual project sahaja. Maksudnya benda tu tak terjadi pun dekat luar sana. Hanya konsep sahaja. Ya, hanya konsep sahaja. Okey, tetapi selepas kita dah tidak ada lagi MCO, jadi you all kena pergi berjumpa dengan community. Okey? Alright. So, semua tahu yang sulam ni sebenarnya adalah inisiatif daripada Kementerian Pengajian Tinggi ataupun Ministry of Higher Education. Okey, di mana dekat sini Ministry of Higher Education dia minta student ni bila dia buat projek sulam ni dia integrate teori. Teori tu maksud apa yang you dah belajar dengan praktis. Maksudnya apa yang berada di dalam community. Okey, jadi dekat sini kita akan provide you pergi kepada community dan this will provide you a real world
problem solving experience. Okay, so dekat sini di kementerian, okay, dia require sulam projek ni dia mesti cost based, maksudnya berdasarkan kursus ya. Sebab tu kursus kita ni Engineering Society, kita integratekan sulam dalam tu. Ya, jadi tapi sulam ni dia bukan main item. Okey, dia bukan main item ya, dia hanyalah sebagai alat. Okey, alat untuk you all nak belajar. Okey, pengajaran dan pembelajaran. Ya, maksudnya alat sebagai untuk you nak belajar macam mana nak selesaikan masalah. Okey. Alright, dan juga dia ada credit bearing ya. So dia ada 2 kredit lah. Ya, kita tak dapat nak upkan lagi jadi 3 kredit ya, sebab kita dah banyak dah kredit ya untuk final year. Jadi kita tak nak bebankan lagi dengan kredit yang banyak. Okey, jadi dekat sini objektif kita saya dah mention tadi ya, ialah untuk enable the student, enable you to contribute. Ya, you contribute to the community. You engage dengan community, you contribute kepada community. Macam mana you nak contribute tu? So you contribute by applying the knowledge and skill. Sebab you dah belajar dah sebelum ni. You dah belajar dah tentang engineering, you dah belajar dah tentang civil, you dah belajar dah tentang apa tu kita kata skill, teamwork skill, communication skill, you semua dah belajar dah semua tu. Okay, and then you apply dalam projek tadi tu untuk solve problem. In this case, local problem lah. Ya, because community kita dalam Malaysia. Ya, unless memang kita ada buat kita namakan e-sulam. Ya, di mana kita involve dengan international community ya, itu yang berlakulah pada beberapa semester lepas. Okey, di mana kita ada involve dengan international ya. So sekarang ni bukan kita boleh, kalau kita ada boleh pergi pada international lagi baik ya. So saya tak pastilah bagi kumpulan yang mungkin di bawah Dr. Mafia, mungkin dia akan deal ya dengan international kat Jepun contohnya ya. So kumpulan saya, kita mungkin akan deal dengan at international level dengan India ya, insya-Allah. Okey, jadi terpulanglah ya kepada advisor, ataupun kalau you sendiri pun ada opportunity ya, you boleh juga ya, you have a friend ke dekat overseas ke apa ke, then you also can collaborate. Okay, alright, so dekat sini assessment kita akan terbagi kepada 2 bahagian, iaitu final report. Okey, di mana dalam final report ni akan dimasukkan proposal ya, yang you akan submit kepada HCP, dan proposal ni you akan extend dia into to become interim ataupun progress reporting. Ya, kalau dulu semester lepas kita ada markah ya untuk interim report. Jadi semester ni kita cuba kurangkan beban you all tak perlu nak submit interim report. Okey, jadi yang 10% interim report yang sebelum itu kita dah terus masukkan dalam final report ni, iaitu 70%. Ya, kalau semester lepas kita ada 10% untuk interim report dan kita ada 60% untuk final report ya. Tapi semester ni kita dah tak ada lagi, you don't have to submit ya the interim report pada week ke-6. Okey, sepatutnya, tapi kita extend proposal ni masuk dalam final report ni. Ya, nanti saya akan terangkan sekejap lagi ya. Okey, so yang kedua ialah dari segi presentation, di mana dalam presentation ni kita ada video montage yang you kena sediakan. Okey, dan selepas itu terus pergi kepada individual assessment. Ya, di mana you akan present, setiap orang akan present satu isu. Setiap orang akan present satu isu berkaitan dengan ethics. Okey, so ini saya akan terangkan dengan lebih lanjut sekejap lagi. Alright, so itu bear in mind. Ya, so dekat sini maksudnya 70% adalah group work, 10% juga adalah group work. Okey, dan juga 20% adalah individu. Ya, jadi pemakahan you dengan kawan-kawan mungkin ada beza berdasarkan yang this 20%. Okey? Alright, clear ya? Clear ke? Clear. Alhamdulillah. Okey, so kita pergi kepada perkara yang kena ada lah ya. So basically saya dah mention tadi kita ada 2 course outcome dan 2 program outcome. Saya dah terangkan tadi dia terbagi kepada 2 bahagian. Satu pertama ialah bila you engage dengan community. Ya, jadi dekat sini kita nak tengoklah you punya engagement dengan community. Ya, sebab tu kita buat assessment macam mana you engage dengan community dan macam mana you sebagai seorang prospektif ataupun future engineer, okey, dan macam mana you identify masalah yang ada dalam community tersebut dan selesaikan masalah itu. Okey, dan masalah itu dia kena relate dengan civil engineering.
Itu penting. Ya, kemudian kita map lah dengan PO6 yang engineers and the way yang saya ceritakan tadi. Ya, di mana bila engineer dia berada dalam dunia kita sekarang ni, kita kena tengok dari segi apa? Dari segi sustainable development. Ya, macam mana kita nak sustain dunia ni, ya. So, kalau kita nak sustain dunia ni dia terbahagi kepada, kalau dari segi sustainability, ya, sebenarnya kita terbahagi kepada 3 bahagian. Ya, sustainability. Ni secara general lah, ya. Yang pertama, kalau kehidupan kita ada society, kita ada people. Okay, so yang pertama, macam mana kita nak sustain orang yang berada dalam dunia ini. So macam mana kita nak jaga supaya orang dalam dunia ni boleh sihat, ya, boleh gembira, boleh ceria, ya. Jadi dia bergantung kepada dunia itu sendiri. So maksudnya bagaimanakah keadaan dunia tu, ya, macam mana keadaan dia, adakah dunia ni dah macam dah porak-poranda, ya, macam perang, ya, dan sebagainya, ada climate change, banjir dan sebagainya, ya. Jadi macam mana kita nak sustain kehidupan kita kalau dunia kita ni macam dekat Palestin kan, contohnya kan, dah perang, dia dah semua hancur. Okey, macam mana nak sustain, nampak tak? Kalau dekat di Palestin tu, okay, people dia pun tak boleh nak sustain, okay, sebab kena bunuh, okay, so dia tak ada lagi family, okay, family kena bunuh, kadang-kadang the whole family kena bunuh. Jadi macam mana you nak sustain community? Tak boleh dah, so dia tak ada dah dekat situ. Okay, ni Palestin, kalau kita ambil Palestin punya contoh, ya. Kemudian dia tak ada lagi dunia dia tak ada lagi environment yang bagus untuk dia hidup. Dia nak duduk kat dunia ni, dia dah tak ada tempat nak duduk. Okey, dia dah kena halau. Dia halau, dah pergi tempat lain kat Rafah, dekat mana pun masih kena bom lagi. Okey, so basically bagi dia, dunia pun dah tak ada bagi dia. Okey, dunia pun dah tak ada bagi dia. Macam mana? Ya. Okey, hidup dia pun dalam kesengsaraan. Dia tak boleh nak happy. Dia kata apa, sedih lah, sengsara semua kan. Jadi dah tak ada dalam kehidupan ataupun sustainable. Kemudian dari segi dia punya ekonomi. Ya, ekonomi. Maksud dari segi duit lah, ekonomi kan. Kalau kita nak bekerja, kalau kita dekat dunia ni nak sustain, kita kena bekerja kan untuk dapatkan duit kan. Jadi dari segi ekonomi pun dia tak ada dah. Okay, so sebab tu bila kita tengok Palestin, dia adalah satu contoh yang sangat baik. Ya, macam mana kita ni sebagai seorang engineer, macam mana kita nak tolong Palestin. Okay, tapi in this case, kita tak boleh lah nak pergi tolong Palestin tu. Kalau dapat pergi, memang kita nak pergilah kan. Okay, tetapi kita tak boleh nak pergi Palestin tu. Tapi Palestin tu dia menunjukkan satu masalah yang universal, masalah yang global. Okay, tapi you all nak buat benda ni untuk projek kat Malaysia ni hanya lokal sahaja. Masalah dia tak seteruk masalah dekat Palestin. Okay, masalah yang ada dekat Malaysia ni tak seteruk masalah di Palestin. So di Palestin, dari segi sustainability tu is zero. Tak ada dah sustainability dalam kehidupan dia, dalam masyarakat dia dan juga dalam ekonomi. Dah tak ada. Okay, so dekat sini sebab tu you all tengok, dulu untuk khusus ni, kita nak tengok sesuatu masyarakat yang you pergi tu dia mesti sustainable. Ya, tapi in this case you hanya pilih satu masyarakat yang ruang lingkup dia tu kecil sahaja. Contohnya you pergi dekat sekolah kan. So community punya society tu kecil sahaja. Okay, jadi dia tidaklah masalah dia sebesar dekat Palestine tadi. Okay, so you tengok dalam ruang lingkup yang kecil tadi tu, apa masalah dia. So macam mana dia nak sustain a good life. Okay, so mungkin dia tak ada kehidupan yang baik. Contoh student ni mungkin dalam sekolah dia, sekolah yang kita kata sekolah yang uzur, contoh. Ya, sekolah yang uzur. Ya, contohnya ya. Okay, so macam mana dia nak sustain kalau sekolah dia uzur. Maksudnya dia punya kehidupan dia, environment dia tu tak berapa bagus sangat. Okay, jadi bila you tengok kehidupan dia tu ataupun dalam kawasan sekolah tu, sekolah dia uzurnya. Okay, jadi macam mana dia nak dapat good environment? Nampak tak? Jadi you kena fikir sekarang ni, okay, sebagai engineer, apa you nak tolong? Nampak tak? Okay, kemudian katakanlah sekolah dia bagus. Katalah sekolah dia tip-top lah, kita katakan first class. Okay, so you tengok pula dekat student tu sendiri. Macam mana kehidupan dia, macam mana dia kita kata dia menjalankan dia punya aktiviti dia setiap hari contohnya. Ya, so basically mungkin dekat situ you boleh tengok. Mungkin sekolah tu sekolah yang cantik, yang bagus, tapi student dia mungkin involve dengan
gangster contoh, ya, memang ada pun kan. Okey, mungkin dia ada, so maksudnya dekat situ dari segi society dia tu, dia ada masalah dengan legal and safety. Kan? So maksudnya pergi mana-mana pun mesti akan ada masalah. Okey? So katakanlah dia punya everything is okay. Contohlah kalau kita ambil lah sekolah-sekolah yang private contohnya kan. Sekolah private biasanya dia punya environment dia, sekolah dia memang tip-top. Dari segi ekonomi tak ada masalah. Okay, because parent akan bagi, kita katakan bagi contribution, okay, sekolah pun ada aircon contohnya kan. Okay, and then student dia pun bagus-bagus contohnya. So dekat mana lagi yang you nak tolong? Nampak tak? So bila you ada sort of a perfect environment, you kena fikir differently on how to help them. Ya, tapi bagi saya kalau dah sekolah tu dah tip top, tak payahlah kita pergi nak tolong. Tolonglah sekolah yang lain. Betul tak? Okay, so itu contoh. Saya bagi contoh yang ekstrim. Okay, dekat Palestine di mana tak ada langsung dari segi sustainability. Okay, dan juga saya tunjukkan contoh yang lebih mudah tapi at local stage. Okay, di mana community tu memang ada semua. So maksudnya dia hidup dengan baik. Ataupun you pergi satu community yang orang kaya-kaya semua ada kat situ. Contoh. Okay, so bagi saya what's the point kalau kita nak pergi kat situ ya, sebab orang-orang kaya ni basically dia punya environment dia dah safe. Okay, basically rumah-rumah dia pun dah cantik, ekonomi pun tak ada masalah. Ya, jadi dekat situ what's the point? Dia orang pun tak mau ditolong. Okay, betul tak? Okay, jadi that's why you need to go, you need to find a good community yang memang perlukan you all punya pertolongan. Okay, so daripada situ barulah you boleh identify apakah dia masalah-masalah yang berlaku. Alright, okay, so dekat sini kita ada beberapa apa tu yang saya namakan WK1, 3, 4, 5, 6, 7. Ini semua saya dah terangkan sebenarnya dari segi knowledge. K ni adalah knowledge yang you dah belajar. Okay, so dalam 4 tahun ni you berada dalam curriculum kita ni, dalam civil engineering curriculum ni, first year you dah belajar tentang physics. Okay, you ada ambil kursus-kursus yang related kepada sciences, mathematics, okay. Dan juga kemudian you masuk kepada kursus-kursus yang bersifat fundamental untuk civil, contohnya macam static ya, dynamic contohnya, so those are engineering fundamental. Okay, and then you go deeper, okay, you belajar tentang reinforced concrete, you belajar tentang apa ni structure analysis, advanced structure analysis ya. So those are considered as specialist knowledge. Alright. Kemudian you belajar ya tentang macam mana nak design for solution, and then macam mana kita relate kepada civil engineering practices, okay, dan juga knowledge tentang yang saya ceritakan tadi ya, tentang responsibility kita dalam society, okay, dan macam mana kita kena act ya professionally dalam society kita. Okay, pada masa yang sama you dah belajar ya macam mana you nak cari nak dapatkan information ya, especially bila you buat you punya final year project. Okay, so in this case our course ni dia quite similar ya to final year project because dia adalah continuous assessment ya, dia tak ada test, tak ada exam ya, tetapi FYP adalah individu. Okay, FYP adalah individual ya, tetapi kita punya untuk EIS ni ataupun sulam ni kita adalah group project. Itu beza dia ya, cumanya dalam dari segi konsep dia lebih kurang sama. Okay, because dalam FYP, okay, because I'm very sure you are doing your FYP now. Okay, dalam FYP you need to identify the problem. Okay, you need to identify the problem yang pertama. Betul tak? Okay, you need to identify the problem. Ya, sebab tu you kena ada you punya problem statement ya. You kena ada problem statement. Okay, tapi sebelum tu, sebelum you identify problem ni, okay, you kena buat introduction kan? You kena buat introduction, okay, dan juga literature review. Okay, so dekat sini yang akan memberikan background information. Okay, so in this case pun sama juga. Okay, so basically you kena pergi kepada community, okay, dapatkan apakah masalah dia, okay, dan come up with the problem statement. Okay, so you akan ada problem statement dekat sini. Okay, and then once you get your problem statement, kalau untuk FYP, kita akan ada objektif. Ya, apa objektif yang kita akan buat? Ya, dan skop kerja dan sebagainya. Kemudian kita akan masuk kepada metodologi. Okay, so samalah dengan EIS. Okay, sama dengan sulam projek kita. So you need to identify the problem. You need to put in your objective.
Okay, then you need to come up with the methodology, ya, ataupun prototype lah in this case, ya. Kalau nanti saya akan terangkan tentang design thinking di mana kita masuk metodologi ni dalam kita punya prototype, apa yang you nak buat. Okay, alright. Kemudian ini adalah untuk another course outcome lah yang saya cakap tadi, ethical and professional conduct, ya. Okay, untuk kursus ni, okay, dia adalah step by step, ya, seperti yang dalam learning outcome. Yang pertama, saya dah cakap tadi, kita kena identify specific community. Kemudian you observe, ya, apa yang community tu buat. Macam saya kata tadi, pergi kat sekolah tu contohnya tengok macam apa dia punya aktiviti yang dia buat. Dan you kena engage dengan mereka. Okay, daripada situlah baru you boleh fikirkan apakah masalah. Ya, menggunakan design thinking tadi tu, apakah masalah yang mereka hadapi. Dan macam mana you nak cuba selesaikan sebagai seorang civil engineer, ya, dan kita akan propose lah apakah dia solution, ya, kepada masalah tersebut, dan juga kita dapatkan feedback daripada community. Maksudnya kita dah come out dengan solution tadi tu, okey, kita bagi tahu dengan community, okey, kita akan buat begini. So dapatkan dia orang punya feedback, ya, sama ada okey ataupun tidak kita punya solution tadi, ya, propose solution tadi. Kalau tak okey, dan kita akan further improve. Okay, kita akan further improve. Okay, kemudian pada masa yang sama, kita akan adopt ethical and professional behavior. Ya, kemudian lepas tu barulah you present menggunakan proposal tadi kepada HEP. Okay, kemudian you convert proposal, ya, kepada final report. Kemudian you prepare video montage. Kemudian you buat you punya individual presentation. Okay, so those are the important elements lah dalam kursus kita. Okay, so ini adalah design thinking yang saya sebutkan tadi. Okay, cumanya saya nak you all try to relate dengan apa yang kita dah bincangkan tadi. Okay, so pertama, apabila you all pergi ke community tadi, okay, you all pergi ke community, you all nak memahami apa yang berlaku dalam community tu, itulah dia empathy. Okay, so bila you pergi dekat community tu, you akan belajar, okay, apa dia belajar tentang aktiviti-aktiviti yang diorang buat, okay, dan apakah masalah yang mereka hadapi. So you have to listen, okay, to apa yang mereka katakan. Okay, so that is very important. Jadi untuk empathy ni kebiasaannya kita akan observe. Ya, mula-mula kita observe dulu. Okay, observe dulu apa yang berlaku, kemudian baru kita engage. Okay, engage maksudnya kita mula berkomunikasi lah, ya. Masa you observe tu mungkin you boleh ambil gambar dan sebagainya. Kemudian engage, you boleh bercakap dengan dia, you boleh interview dia, ya. You boleh interview, okay, you boleh buat survey contohnya, ya, dan sebagainya. You boleh tengok report, okay, you boleh tengok media, apa-apalah information yang related kepada that particular community. Okay, tengok siapa yang involved dalam community tersebut. Siapa stakeholders yang ada dalam community tersebut. Okay, so dekat sini, bila you dah masuk ke community, you dah mula memahami apa yang berlaku, you akan construct you punya POV. Okay, so you akan construct you punya POV berkaitan dengan apa yang diperlukan oleh community tersebut. Apa yang diperlukan oleh user. Mereka yang akan menggunakan, ya, jadi mereka adalah user, ya, jadi dan juga insight ni adalah perkara yang kita dapat daripada mereka lah, ya, dia punya feedback dan sebagainya. Okay, so itu adalah define stage. Alright, so you come back, okay, lepas you dah interview dengan community ke ataupun apa-apalah yang based on information dapat tu, you discuss, ya, as a team you discuss, you define masalah tersebut. Okey, kemudian barulah you berfikir macam mana nak selesaikan masalah tu. Barulah letak idea. Okey, apakah idea-idea yang bagus, idea-idea yang bernas yang kita boleh keluarkan, ya, kita boleh keluarkan untuk bantu community tadi. So that's why brainstorming sangat penting. Jadi you kena buat brainstorming. Maksudnya you kena discuss among yourself. You can discuss with you can discuss with your team members. Okay, you can discuss with your advisor. Okay, you can discuss with your lecturers. Okay, you can discuss with anybody lah yang related, okay, kepada project you. Okay, so daripada situ bila you discuss, you akan dapat idea. Alright. So and then you akan build multiple ideas. Jadi kalau boleh kita peringkat permulaan jangan hanya stick kepada satu idea saja. Okay, multiple idea. Ya, itu yang saya kata dalam rubric tu dia ada requirement.
Okay, bila you keluarkan idea tu, saya tak nak kalau ada 4 orang, 5 orang kat situ, nanti 1 orang je, idea 1 orang je, tak boleh. Ya, so basically 5 orang dia kena ada idea yang berlainan. Okay, tak kira lah apa masalah pun, mungkin you boleh identify 5 masalah pun boleh, ataupun you boleh identify satu masalah, ya, tapi boleh ada 5 different solution. Mana-mana pun boleh. Okay, faham ya? So maksudnya kalau you pergi dekat community, okay, masing-masing observe dulu. Masalah ni masalah B, masalah C, masalah D, masalah E, contoh. Okay, so setiap orang ni dia ada observation masalah dia, so lebih mudah untuk dia nak tengok, okay, kalau masalah ni, so apakah jalan penyelesaian yang sesuai. Okay, atau you ada satu, kita kata apa, satu masalah yang besar, tapi kita ada 5 solution berbeza. Itu pun boleh juga. Okay, so it's up to you. As long as you have 5 different solution. Okay, alright. So kemudian bila you dah ada solution ni, takkanlah solution ni nak ada dalam kita punya kepala saja kan? Kan kita nak sembang-sembang saja. Takkan kita nak discuss saja. Ya, mesti kita nak put those ideas tu on paper. Okay, ataupun convertkan dia menjadi satu model ke satu prototype. So itu adalah prototype. Ya, so prototype can be drawing. Ya, it can be sketch. Ya, it can be flowchart. Ya, anything. Okay, it can also be model yang you all nak buat. Ya, alright. So that is actually prototype. Nampak tak? Dia sama je. Sebenarnya dalam final project pun memang sebenarnya you gunakan design thinking. Cumanya benda tu tak dieksplisitkan, tak dinyatakan sebagai design thinking. Ya. Kemudian lepas you dah buat prototype ni, ataupun you dah come up with your idea tadi tu, you dah masuk on paper, ada drawing ke apa benda whatever. Okay, you can also use drawing juga kalau you pandai gunakan software. Okay, you boleh gunakan software untuk buat drawing, for example. Okay, and then you pergi test. Maksudnya test ni adalah you pergi berjumpa dengan community. Okay, go and meet with the community. Okay, show. Okay, discuss. Okay, your ideas tadi tu dengan community dan dapatkan feedback. Ya, dapatkan feedback dari mereka. Nampak tak? So, lepas you ada prototype ni, okay, you go to the community, test. Okay, you punya idea tadi tu. Okay, and ask for feedback. Okay, once you get your feedback, so mungkin community akan kata, okay, you kena improve sikit ni, kita tak boleh begini, kita nak macam ni, ya. Macam-macam requirement lah, ya. So basically you will go back to the ideation stage tadi. Okay, and then you akan come back, ya, and then mungkin selepas tu you dah boleh finalize. Ya, so that's why dekat sini at least you akan ada minimum of 2 kali perjumpaan. Sebenarnya you can go more than 3. Sebab apa? Yang pertama ialah bila you mula engage dengan community. Itu yang pertama. Itu cycle yang pertama. Kemudian you pun bincang-bincang untuk early phase. Contohnya first phase, ya, early phase ataupun phase yang pertama. Okay. And then you balik bincang, kemudian you pergi balik jumpa dia. Okay. And then you bawa you punya idea tadi. Lepas tu dia kata, okay, kita setuju. Okay. Kemudian bila you nak buat aja, you akan pergi kepada third stage. Okay, bila yang you dah finalizekan you punya program, ya, dekat sini pun you akan dapat feedback juga because you akan ada survey. Okay, yang you akan bagi kepada community. Ya, so that's why in this case sebenarnya tak akan jauh lah, tak akan lari lah daripada at least 2 ataupun 3. Ya, mustahil lah kalau you ada satu sahaja ataupun satu kali sahaja yang you berjumpa dengan community tersebut. Okay, so empathy ni saya dah terangkan tadi, define stage pun saya dah terangkan. Okay, so you kena come up with the problem statement. Ideation stage ni you come up with the ideas. Okay, and then you can have sketches, yeah, you can actually draw. Okay, and later you akan dapat satu solution yang terbaik lah kemudian. Ya, selepas you dah 2 kali, 3 kali berjumpa, and then last barulah you pergi yang the last one, the best solution. Ya, masa tu is actually the final design. Okay, so ini kita namakan final design. Okay, alright. So ini adalah prototype lah yang saya sebutkan tadi. Okay, kemudian kita ada testing yang you all jumpa apa semua tu, and then you refine you punya POV dan sebagainya sampai you kena patah balik. Okay, and so on. Ya, alright. Kemudian saya dah mention tadi tentang Sustainable Development Goal. Okay, jadi untuk khusus ni memang kita secara spesifiknya 3, 4 dan 11.
Okay, tapi sekiranya contoh yang saya kata in case lah kata kalau you dapat satu komuniti orang asli, contoh ya, komuniti orang asli. Ya, komuniti orang asli. Okay, so you pergi tengok dekat komuniti orang asli ni, okay, dia ada masalah dengan air yang bersih, clean water. Okay, jadi you akan bantu dia untuk dia macam mana untuk dia proses clean water ke dengan cara yang murah lah, contoh lah ya. Okay, itu dia akan pergi ke clean water. Kalau you tengok mungkin dia tidak ada electricity contohnya, so you mungkin you nak develop kita kata solar system yang mudah. Okay, so you akan pergi kepada 7, itu affordable and clean energy. Okay, ataupun mungkin you nak buat something related to bagi talk ya tentang climate change contohnya. Okay, so dia akan pergi kepada SDG 13. Okay, so far okay tak? Ada soalan tak? So far okay? Doktor. So far okay, Alhamdulillah. Alright, so kita akan pergi kepada macam saya kata tadi, macam mana you gunakan design thinking tu, okay, secara tidak sedar sebenarnya. So that's why saya develop aktiviti-aktiviti berkaitan dengan setiap minggu, okay, dan dia akan align ya dengan design thinking tu. Ya, jadi dekat sini bila week 1 last week, okay, kita dah dapat, mungkin kita dah ada advisor contohnya dan kita dah kenal pasti community tersebut. So dekat situ you dah boleh identify dah apa masalah dia. Kalau you dah ada contact lah ya, kalau tak ada contact tak apa, still okay lagi because kita masih lagi dalam week 2. Okay, dan juga week 3 bila you kena yang sepatutnya you engage ya dengan community tersebut ya untuk you finalizekan apakah dia masalah. Okay, alright. So basically untuk week 1 adalah week 2 dan week 3 adalah dalam empathy stage. Maksudnya pada masa ni you masih dalam proses untuk memahami okay, keadaan dalam community tersebut. Masih lagi dalam phase untuk memahami apa masalahnya. So mungkin daripada advisor sendiri ataupun advisor kata okay you pergi carilah community mana yang sesuai. Okay, so mungkin you pun dah buat apa tu, walaupun online ya, kita masih lagi boleh, as I mentioned just now, information banyak. Okay, so you can always look at get information from online. Okay, so basically week 1, week 2, week 3, okay, kita masih dalam proses untuk memahami. Okay, kemudian week 4, okay, kita dah mula kenal pasti, kita dah tahu dah dan kita akan develop kita punya proposal. Tapi bear in mind proposal you ni, okay, adalah satu proposal yang masih lagi raw. Okay, so dia agak general dan dia belum lagi really go in detail. Ya, sebab tujuan dia adalah untuk kita nak dapat, yang penting kita dapatkan permission. Okay, don't worry, katakanlah you pada mula-mula tu you think you want to do community A contoh. Ya, and then suddenly selepas dah submit semua-semua, tiba-tiba community A ni tak mau contoh. So you kena cari community B. Contohnya kan. Okay, so it's okay. It's still okay. No problem. So maksudnya at that point of time because you belum lagi betul-betul engage. Okay, so basically you still need to masukkan community A tadi tu dalam report you. Okay, so dekat situ baru kita boleh nampak you punya effort. Kata kita tak nampak effort you So basically you masukkan juga yang community A tadi and then beritahu dekat situ yang actually kita tak continue dengan community A because of apa-apa sebab lah. Itulah dia sebenarnya isu. Okay, yang you identify. Itulah dia challenges yang you hadapi. Okay, bila you involve dengan community. Alright. So basically minggu keempat you kena submit proposal kepada High Awal Pelajar. Okay, untuk budget. Okay, dan juga approval. Okay, but do not get your hope too high untuk dapatkan budget. Okay, so budget would be very minimal. Okay, so normally dia akan hanya cover your expenses untuk makan. Okay, kebiasaannya. Ya, dan cubalah dapatkan budget kalau untuk travelling dan sebagainya. Sebab kalau travelling pun dia minta you nanti ambil naik bus UiTM dan sebagainya. Okay. Alright, so the best adalah try to get your own money. Okay, maksudnya cari sponsorship. Okay, ataupun orang yang nak contribute, especially bulan puasa. Okay, so ada banyak community-community, contoh you pergi dekat kawasan yang ada masjid contohnya, jadi try to offer your service dekat situ because kalau macam masjid, surau biasa dia akan ada their own money. Okay, ataupun mana-manalah organisation yang ada duit, okay, yang dia willing to contribute. Okay, you never know. Okay, because you need
Kalau you ada those, itu akan memberikan extra value ya kepada project you. Okay, dia akan berbeza sangat. Okay, bila you dapat, because at that point of time you akan involve dengan orang luar. Okay, you akan involve dengan industri contohnya. Okay, you boleh dapat contractor. Okay, yang nak contribute ya kepada community tu. Ya, jadi you deal dengan contractor. So dah seorang dah you punya, ada satu dah you punya stakeholder. And then bila contractor dia nak buat kerja-kerja dia mesti deal dengan local authority, dah 2 dah kat situ. Kemudian you definitely you ada you punya community, 3 dah dekat situ. Okay, so you deal dengan jawatan kuasa dekat situ kan. Jadi 4 dah dekat situ ya. So basically dekat situ you can see if you extend you punya kerja ni, maksud you punya scope kerja tu, okay, dia akan lebih banyak lagi added value ya dalam projek. Okay, kemudian selepas you dah submit ni, okay, you have to forward ataupun to translate you punya proposal tadi, because proposal normally dalam bahasa Melayu. Okay, so you kena translate ataupun convert you punya proposal kepada final year pula, final report punya format. Ya, sekejap lagi saya akan tunjukkan, saya akan terangkan tentang format report tadi. Ya, alright. So kemudian bila selepas sudah submit, so kita akan fokus lah week 5 kita akan buat discussion, week 6 kita akan buat discussion. So week 5 saya nak tahu apakah you punya idea yang lebih detail. Okay, so mungkin dalam proposal dah ada tapi tidak detail lagi. Okay, so kita akan bincang pada week 5. Okay, di mana you come up with satu solution yang non-obvious lah, because dia bergantung pada masalah yang you kenal pasti. Okay, dan you kena buat banyak brainstorming session, make sure ambil gambar. Okay, dan juga simpan gambar-gambar tu. Bila you ada brainstorming session among yourself, bila you ada brainstorming session dengan you punya advisor, make sure you ambil gambar. Okay, so insyaAllah untuk hari ini pun kita akan ambil gambar di mana you boleh simpan dan you boleh masukkan dalam report, you boleh masukkan dalam you punya video nanti. Ya, alright. Okay, so basically kat sini kita akan bincang tentang idea generation. So that's why you berada dalam ideation stage. Okay, so pada masa yang sama kita akan discuss pada minggu ke-6, kita akan discuss tentang ethical issue. Okay, so ethical issue ni sangat penting. Macam saya kata tadi, kita ada 5 orang. Okay, so setiap orang akan ada satu isu yang berbeza. Okay, so dia ada 5 isu ya. Alright, so dekat sini kita akan tengoklah apa you punya progress. Hopefully kita dah sampai peringkat ni lah. Ya, kemudian week 7 barulah kita discuss macam mana idea yang ada tu kita nak pilih yang terbaik lah. Ya, kita nak pilih yang terbaik, tapi kita kena dapatkan feedback lah daripada members, dapatkan feedback daripada advisor, dapatkan feedback daripada lecturers, dapatkan feedback daripada community, okay, dan sebagainya ya. So by week 8 ya, you dah ada that particular solution. Alright. Okay, so week 9 you dah boleh finalizekan you punya design, you boleh buat dah dia punya activity yang final dengan community, so sama ada week 9 ataupun week 10. So maksimum paling lewat you boleh buat activity ialah pada week 10 ya, sebab tu kita berada pada testing stage yang final punya. Okay, so dekat sini kalau you tengok kita akan engage dan obtain user ataupun community feedback. Okay, kemudian barulah kita last sekali lah kita test, drive, operate, maksud use the final product. Yes, so basically yang testing yang mula-mula pergi balik tu, yang tu yang ini. Ya, you masukkan dekat bahagian ini. Ya, kita ada chapters, nanti you tengoklah dekat chapters tu dekat mana yang kena masukkan. Okay, so minggu ke-11 kita tak ada kelas ya. Minggu ke-11 kita tak ada kelas, jadi you akan buat final report ya, sebab kita ada webinar ada 4 ya. Jadi 4 webinar dalam 4 jam lah. Ya, ataupun 1 jam setengah satu webinar, ada 6 jam kat situlah. So barat kita ada 3 minggu yang kita tak ada kelas ya, tapi in this case because webinar selalunya dia ambil masa dalam 1 jam sahaja. Okey, jadi dekat sini kalau kita ada 4 webinar ya, jadi kita akan ada 4 jam, di mana 4 jam ni equals to 2 kelas lah. So 2 kelas ni yang tak ada akan ialah pada minggu ke-11 you kena prepare report. Okey, dan juga minggu ke-13 minggu 13 dan 14 lah ya, minggu 14 lah, sebab kadang-kadang minggu ke-12 ni bila nak buat dia punya presentation kadang-kadang tak cukup masa, jadi kita akan pergi ke minggu ke-13 untuk buat presentation. Alright, so the rest tu you follow sahaja ya requirement. Okay, so and then you are also allowed to use the AI application. So you boleh use your ChatGPT, you can use Grammarly, you can use anything, okay, to improve your report.
Okay, but please make sure that you do not just copy and paste sahaja. So you need to go back, look at what ChatGPT gives to you. Okay, so that's why you have to verify the fact, you have to make sure that you have that ethical punya implication, ya, because kalau you copy and paste, maksudnya you tak relook balik, ya, apa sama ada you tak verify sama ada apa yang ChatGPT bagi dekat itu betul ataupun tidak. Okay, so you kena humanize dia. You kena humanize apa yang AI bagi dekat you. Okay, dan you kena relate dengan projek. Okay, so kalau saya baca satu statement tu, saya tahu dah, ya, sama ada ni memang totally ambil 100% daripada AI. Ya, tanpa relate, ya, dengan you punya projek. Ya, so you need to relate to your project. Okay, so ini saya dah terangkan tadi, kita ada 70% ya, proposal plus interim dan reporting plus final lah, ya. And then kita ada video montage dengan individual presentation. Okay, saya nak bagi tahu advisor ni dia hanyalah memberikan advice sahaja. Ya, nama dia pun advisor. Okay, jadi dia akan bantu, ya, setiap kumpulan. Okay, dan pastikan relate dengan civil engineering practices. Okay, dan juga addressing complex problem. Ya, jadi dekat sini lecturer dia kena tahu apakah itu complex problem. Ya, kalau lecturer you, advisor you tak tahu apa itu complex problem, you kena bagi tahu saya balik. Ya, you kena beritahu saya siapa lecturer tu yang dia kata dia tak tahu complex problem. Okay, so dia sepatutnya dia tahu apakah itu complex problem. Alright, dan kemudian mesti ada SDG. Okay, so in this case lecturer ni as advisor ni dia hanya advise dengan assist sahaja, tapi identification of community, definition of problem, issue, idea generation, finalization of prototype and testing adalah di bawah tanggungjawab you sebagai pelajar. Okay, so mereka hanya memberikan expert advice yang relate kepada projek tersebut. Okay, contoh kalau you ada advisor, contoh Dr. Marfiah, contoh. Dr. Marfiah, dia punya advice, dia punya expert dia tu adalah dalam sustainability, environment and sustainability. Okay, jadi dia kena pastikan projek you ni ada environment and sustainability. Okay, so dia akan hit lah civil as a civil engineer, ya. Kemudian assessment ni adalah oleh saya sendirilah sebagai seorang pensyarah ataupun bersama dengan Dr. Azlan. Alright, untuk kelas kita lah, ya. Tetapi untuk final project, ya, 70%, okay, kita ada 4 orang pensyarah. Ya, kita ada 4 orang pensyarah. Jadi 4 orang pensyarah akan assess this 70%. Okay, so bukanlah saya seorang yang akan tengok you punya report 70%. Ya, so maksudnya ada 4 orang lecturer akan tengok. Sebab kita nak make sure adil. Sebab kita tak nak ada lecturer yang strict sangat. Okay, ada lecturer yang lenient pula. Okay, ada lecturer yang ikut betul-betul rubrik. Ada lecturer yang tak kisah pun rubrik. Jadi kita tak nak macam tu. Jadi kita nak make sure kita seragamkan. Jadi lecturer dia kena follow apa tu rubrik yang telah diberikan. Okay, so rubrik ni hari inilah saya nak highlight, ya. So ini adalah format report yang saya katakan. So pada minggu kelima, okay, pada minggu kelima, ya, week 5 ni, okay, you kena ada dah format ni. You kena ada dah format ni. Ya, so masa berjumpa dengan saya nanti saya nak tengok, ya, semua ni. Ya, cuma format dululah. Okay, and then you masukkan ikut kepada chapter. Ya, ikut chapter 1, chapter 2 seperti yang kita dah discuss tadilah dekat yang week 1, week 2, week 3 tadi tu. Ya. Okay, so masukkan ada semua 8 chapter. Okay, masukkan dalam you punya final report tu. Ya, kemudian barulah you transferkan yang proposal tadi masuk dalam final report. Ya, kalau you tak sure, you tanya. Okay, alright. Okay, so now kita nak pergi kepada macam mana you nak dapatkan A. Okay, macam mana you nak dapatkan A. Okay, so nak dapatkan A ialah you tengok yang di hujung ni. Okay, you tengok yang di hujung ni. Sebelah sini. Okay, so you tengok semua perkara yang perlu ada, ya, yang di hujung sini, ya. And in between lah, between 80 to 100 lah, ya, macam tu. Okay, so you akan dapat dapat A. Okay, sebab apa yang saya sebut tadi? Sebab you punya report adalah 70%. Okay, kalaulah report you ni teruk, okay, report you teruk, maksudnya
semua berada somewhere here sahaja. Okay, tengah-tengah dekat sini. Okay, so imagine markah you dapat ialah separuh daripada sini. Ni saya ambil yang paling ekstrim lah ya. Sebab khusus ni saya dah bagi tahu dia sebenarnya susah nak fail. Okay, susah nak fail. Ya, because you akan buat projek, you akan buat report ya, tapi kita akan markah you adalah minimal saja. Okay, kalau you tak follow ataupun tak fulfill requirement ni. Okay, so imagine you punya projek itu 35%. So macam mana you nak lulus? Mesti boleh lulus sebab you ada lagi 10% video. Kan? Katalah video ni you dapat 8. Contohlah 8. Bagus video you. Okay, dapat 8 ataupun 9. Okay, so dapat 44 dah. Tak lulus lagi. Okay, tapi mesti lulus juga sebab you ada presentation. Because presentation you 20%. Kan? Tapi takkanlah dapat 20% kan? Okay, tambah-tambah kalau you punya presentation tu tak betul pula. Ya, you punya ethical issue you tak betul. Contohlah kan. Tapi katakanlah okay lah you punya tu dapat dalam another 15% lah contoh. Ya, so dekat sini you dah boleh lulus dah. Tapi you akan dapat merely berapa? 558. Okay, 4, 5. 58 saja. Mungkin apa? Mungkin C plus, B minus dan sebagainya. Nampak tak? Jadi kalau nak lulus tak ada masalah. Ya, memang course ni memang tak ada masalah nak lulus. Okay, dapat B plus ke, C plus ke. Tapi mesti dia tak nak kan? Okay, ada ke orang nak C plus? Tak nak lah kan? Mesti you nak A. Okay, kalau you nak A, so definitely you need to follow this one. Okay, so you need to, the proposal must be very good, mesti complete on time, mesti ada semua elemen diperlukan. Okay, so nanti saya akan tambah baik lagi lah ya. Apakah dia perkara-perkara yang kena ada dalam proposal. Tapi proposal yang biasa sajalah elemen-elemen dia. Okay, kemudian you kena submit on time lah ya. Kemudian untuk yang ini, bila you buat, dia punya kita kata introduction tu dekat chapter 1 tadi ni, okay, di mana dalam ni you kena ada identification of problem dan sebagainya. Jadi dekat sini bila you identify problem tu, you kena pasti masalah semua tu kita boleh nampak yang you dah menggunakan knowledge yang ada sebelum ni. Okay, so dekat situ kita boleh bagi permarkahan lah ya berdasarkan apa yang you tulis. Okay, jadi make sure that you tulis dengan baik. Okay, alright, kemudian mesti ada problem statement. Dan mesti ada 3, lebih daripada 3. Kalau you nak dapat markah yang tinggi, mesti lebih daripada 3. 3 apa ni doktor? Okey, 3-nya berkaitan dengan ekonomi, macam yang saya cerita tadi. Berkaitan dengan social, berkaitan dengan culture, berkaitan dengan health. Kat sini ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, so basically kat sini ada 8 benda, you boleh ambil 4 daripada 8. Okey, katakanlah you nak buat satu projek, katalah related kepada river pollution contoh. Okay, so river pollution dia akan ada elemen environment and sustainability dah 2 dah. Okay, kemudian dia akan ada elemen ekonomi contoh. Ya, because kalau macam river kan biasanya kita akan gunakan untuk nak cuci, untuk kita dapatkan air yang bersih ya dan sebagainya ya. Tapi katakanlah you ambil macam Sungai King Kim ya yang ada pollution tadi tu, dia melibatkan social juga. Okay, because kawasan sekeliling tu akan affected. Okay, sama juga dia akan ada isu on legal ya sebab dia dump chemical ya. Jadi dia akan ada isu berkaitan dengan legal. Nampak tak macam mana you boleh dapat markah yang lebih. Okay, untuk 3 resources ni, 3 sources ni bukanlah 3 jurnal ya. Bukan 3 jurnal. Maksudnya jurnal tu 1. Okay. Kalau you ada gambar-gambar yang you ada, dah 2. Kalau you ada interview, dah 3. Kalau you ada secondary data, mungkin daripada report-report, dah 4. Kalau you ada buat survey, dah 5. Okay. So basically kalau you tengok kan, basically you can get more than 3. Okay, of sources. Okay, so samalah dengan yang lain-lain ya. Jadi bila you nak tulis report ni, okay, tengok dekat numbers ni, okay, and then you tengok dekat dalam ni. Okay, so kalau you dapat sentuh lebih daripada 4, maksudnya 4 atau lebih, you akan dapat markah yang lebih tinggi. Okay, sama juga dengan engagement dengan dengan stakeholders dan juga you punya purpose. Dekat sini be careful ya. Kadang-kadang ada student yang tak tulis purpose. Apa dia tujuan you nak buat projek tu. Ya, jadi you akan hilang markah dekat sini. Ya. Alright.
Okay, so samalah dengan yang lain. Kalau you tengok kat sini, contoh macam saya kata tadi, setiap orang kena ada satu idea yang berbeza. Ya, jadi dekat sini kalau you ada 5 idea yang berbeza, you akan dapat markah yang lebih. Ya, sama juga dekat sini, okay, you kena ada 5 potential issue dan setiap orang kena ada different potential issue. Okay, so dan juga seterusnya dan lain-lain lah sama jugalah ya. Yang ini yang saya terangkan tadi, macam mana you ada 2 kali minimum untuk berjumpa dengan community. So in this case you akan dapat lebih. Yang saya ceritakan tadi pun dah 3 kali kan berjumpa dengan community. Ya, cuma cara penceritaan you saja. So you kena letakkan benda-benda ni di tempat yang sepatutnya supaya bila kita baca, kita dah nampak dah. Bila kita baca, kita dah tahu dah. Okay, cumanya to what extent you nak dapat markah tu. Ya, kalau you dah memang ada 5 idea tadi ni, okay, markah you akan berada antara 9 hingga 10. Okay, tapi kalau cara you menceritakan tu teruk, contohnya tak bagus, okay, so mungkin you tak akan dapat markah yang penuh. 9 atau 10. Mungkin dapat 8.5 ke, contohnya begitu. Ya, tapi at least you dah ada dah 5 idea tadi. Okay, tapi 5 idea tu pun kena idea yang betul lah. Kalau salah pun tak guna juga. Okay, so basically those are the things that you need to do. Okay, so kalau untuk civil engineering solution, dia mestilah sangat inovatif. Maksudnya dia lain daripada yang lain. Alright, so nak tahu lain daripada yang lain? Senang aja sebenarnya ya. So kalau benda tu actually really involve a lot of things, so you need to actually think, kita kata apa, discuss ataupun you have to depends on many factors. Okay, so your ideas tu akan lebih inovatif. Okay, dan juga dia kena create ataupun relate kepada relevant SDG. Ya, so sebab tu kalau macam you punya tu tak ada engineering, civil and solution dan juga tak relate kepada SDG, you akan dapat markah yang sangat rendah. Okay, so try to avoid on this side. Yes, tengok sebelah kanan. Okay, tengok sebelah kanan. Ya, so sebab tu kat sini sama juga kita bagi dalam bentuk numbers. So you boleh tulis. Okay, dan ini untuk final nantilah ya, final report nanti. Okay, tapi sebenarnya you dah boleh dah ada idea dah once you dah buat project tu. Ya, jangan tunggu last minute untuk buat final report. Please, ya, because nanti you akan ada final year project lagi, you ada IDP lagi ya. Okay, sama juga dengan yang ini. Kalau you all tengok, you mesti submit on time. You mesti gunakan AI. You mesti ada include survey dan isi pelaporan impak. You mesti ada semua evidence yang diperlukan. Dan mestilah report you report yang sangat baik. Okay, so it is not impossible. Okay, so put your effort together. Bahagikan kerja betul-betul among yourself. Okay. Have one particular person in charge of the final report. Okay, bagaimana susunan final report? Ya, siapa yang in charge of different chapters, for example. Okay, pastikan at least draft tu dibuat, ya, and then selepas tu you continue saja untuk menambah baik, okay, report tersebut. Alright, so saya rasa itu saja saya nak discuss hari ini. Okay, so yang the rest ni nanti kita akan go through. Okay, bila you all nak prepare untuk video dan sebagainya. So, untuk video, still you all kena make sure that you have all the pictures daripada awal sampai habis. Okay, dan jangan sekali-kali okay, buat video yang hanya tunjuk yang final activity sahaja. You tunjuk yang tu, definitely you tak akan dapat markah yang bagus. Ya, sebab dalam video tu you kena tunjuk daripada peringkat awal. Ya, daripada mula design thinking process. So you ada step 1, macam mana you empathize. You pergi step 2, macam mana you define problem tadi. You pergi step 3, macam mana you come up with the idea. You pergi step 4, macam mana you turn that ideas into a reality. Dan step 5, macam mana you bawa idea you pergi kepada community. Ya, so ramai yang buat video, dia fokus dekat nombor 5 ni saja. So please be very careful and also please take note on this one. Okay, so that's why taking pictures, making videos, ambil gambar sama taking pictures lah kan. Buat video dan sebagainya ataupun ambil apa-apa evidence yang ada, masukkan dalam you punya
tempat you simpan lah whatever, and then lepas tu you can use that for making videos and so on. Okay, untuk presentation nantilah saya terangkan dengan lebih lanjut bila masa sampai nantilah. Tapi basically presentation dia akan datang daripada sini ya. Presentation dia akan datang dekat sini. Okay, so dia akan datang dekat daripada chapter 6. Ya, jadi dalam chapter 6 ni make sure that you punya ethical issues tu adalah ethical issue yang betul, yang berkaitan dengan engineering. Ya, jangan ethical issue berkaitan dengan orang lain. Okey, jangan berkaitan dengan budak sekolah tak pakai baju sekolah ya, bukan. Itu bukan ethical issue yang related kepada engineering. Itu ethical issue berkaitan dengan stakeholders. Okey, so bila you buat projek ni, you kena letakkan fikiran you tu as an engineer. Okey, so apakah dia isu-isu yang boleh berlaku? Okey, sebagai bila you bekerja sebagai seorang engineer nanti. Okey? Alright, so saya rasa itu sahaja. Ada tak apa-apa soalan? Tak ada, Doktor. Tak ada ya? Okey, so now kita akan, saya akan panggil nama. Okey, dan apa ni, boleh onkan kamera. Okey, dan saya akan, you all semua dah masuk dekat YouFuture tadi kan? Dah tanda kan?